La vida no es justa, ¿verdad? Verás, yo nunca seré rey. ¿Y tú? Guajajaja. Adiós. ¿Nunca te dijo tu madre que no jugaras con tu comida? ¿Y ahora qué quieres? Me hiciste perder mi comida. Perderás más que eso cuando el rey acabe contigo. Faltaste a la ceremonia real, que el rey está muy furioso contigo. Estoy temblando de miedo. Scar, no me mires así. Scar, suéltalo. Siempre tan oportuno me aceptas. Claro, como tú eres el rey. Sarab y yo no te vimos en la presentación de Simba. Ah, era hoy. Me siento tan... Se me debe haber olvidado. Como hermano del rey, tú deberías estar en primera Yo fila. estaba en primera fila, hasta que llegó esa bola de pelo. Esa bola de pelo es mi hijo, tu futuro rey. Oh, ensayaré mi reverencia. No me des la espalda, mi Scar. Oh, no, Mufasa, será mejor que una mala de Zombie. ¿Es un reto, Scar? Calma, calma, jamás me te debería retarte. Lástima, ¿por qué no? En la inteligencia yo tengo la parte del león, pero en cuanto a la fuerza bruta, creo que no recibí buena herencia, hermano. Ay, ¿qué voy a hacer con él? Ay, yo nunca la familia, dos en la mía, y siempre arruinan las ceremonias reales. Ay, ¿qué voy a hacer con él? ¿Serio no es de la alfombra? Va tú. Mira, Simba, todo lo que toca la luz es de nuestro reino. ¡Wow! Algún día, Simba, el sol se pondrá en mi reinado y saldrá contigo siendo el nuevo rey. ¿Y todo eso será mío? Todo, hijo. Todo lo que toca la luz, pero ¿y ese lugar de sombras? Nunca debes ir allí. Está más allá de nuestro reino. Creí que un rey podía hacer lo que quería. Ser rey es mucho más que hacer lo que uno quiere. ¿Hay más? Como rey tendrás que entender y respetar a todas las criaturas del reino, desde la pequeña hormiga hasta el veloz antílope. Pero papá, ¿comemos antílopes? Sí, hijo, comemos antílopes. Buenos días, Alteza. Buenos días, Azú. ¿Listo para la lección de hoy? Ya estoy listo. Muy bien, adelante. ¿Qué haces, hijo? ¡Cazo! Ah, deja que un experto te enseñe. Tienes que quedarte agachado y quieto. Está bien, lo haré. Despacito, un poco más y... ¡Ay! Muy bien. ¿Zazú? ¿Sí? Señor, noticias subterráneas. Ahora esta vez... Señor, llenas en las tierras del reino. Tazú, llévate a Simba. ¡Papá, quiero ir! No, hijo. ¡Ah, nunca puedo hacer nada! Ay, joven, un día que serás el rey podrás recorrer a esos animales tan graciosos y torpes. ¡Tío Oscar, adivina! Oh, aborrezco las adivinanzas. ¡Voy a convertirme en rey! Grandioso. Papá me enseñó a reír y voy a ser el dueño de todo. Perdóname si no salto de gusto, me duele la espalda. Tío Oscar, cuando sea rey, ¿qué vas a ser tú? Nadie. ¿Eres tan raro? No tienes idea, así que tu padre te enseñó todo el reino, ¿no? ¿Todo? Pero no te enseñó lo que hay al límite norte. Ah, no, dijo que no fuera allá. Y tuvo mucha razón. Es muy peligroso, solo los valientes se atreven. Yo soy valiente, que hay allá. Lo siento, Simba, no puedo decírtelo. ¿Por qué? Estoy cuidando el bienestar de mi sobrino consentido. Pero yo soy tu único sobrino. Con más razón debo protegerte. Un cementerio de elefantes no es para los jovencitos. ¿Un cementerio de qué? ¡Wow! Cielo, se me escapó. Pero supongo que lo ibas a saber algún día. Eres tan inteligente, pero prométeme que nunca irás a ese terrible lugar. Lo prometo. Así me gusta, Simba. Ahora vete a jugar. Y recuerda, será nuestro secreto. ¡Hola, Nala! ¡Hola, Simba! Ven, me hablaron de un gran lugar. Simba, estamos cazando. Tienes que verlo, súper entretenido. Más te vale que sea entretenido. Claro, es súper genial. ¿Y dónde ¿Estás en un lugar tan genial? Ah, cerca del manantial. Manantial, ¿qué hay de interesante ahí? Te enseñaré cuando lleguemos. Ah, mamá, ¿puedo ir con Simba? ¿Y tú qué piensas, Sarabí? Bueno. ¿Sí? Está bien, vaya. ¡Qué bueno! Pero Zazú irá con vosotros. ¡No! ¡Zazú no! Deprisa, entre más pronto lleguemos, más pronto regresaremos. ¿A dónde vamos? ¡Al cementerio de elefantes! ¡Guau! ¡Zazú! ¿Y cómo nos deshacemos de él? Pero qué tierna pareja, si pues estarán felices cuando los dos estén comprometidos. ¿Cómprome qué? Comprometidos, novios, futuros. No puede ser, ella es mi amiga. Sí, eso sería muy raro. Ustedes dos tortas no tienen opción, es la tradición que se remonta a generaciones. Cuando sea rey será lo primero que cancele. No en cuanto esté yo. Pues te despido. Solo el rey puede hacer eso. Bueno, él es el futuro rey. Sí, tienes que obedecerme en todo. Con una actitud así temo que vas a ser un rey bastante patético. Yo no lo creo así. Yo voy a ser el rey león y tú no vas a ver. Pues sin pelo en ese cabezón, un rey no puede ser. No ha habido nadie como yo, con fuerza y con reloj. Seré feliz lo más
no hay por qué seguir. Yo me largo lejos de África, te invito ya a vivir. Tampoco tengo vocación. Hoy yo voy a ser mires donde mires, siempre estoy amando. Hoy yo voy a ser ¡Lo dejamos! ¡Soy un genio! Oye, genio, fue mi idea. ¡Pero yo hice todo! Conmigo. ¿Ah, sí? ¡Te vencí! ¡Ya! ¡Suéltame! ¡Te vencí otra vez! ¡Mira! ¡Bien! ¡Llegamos! ¡Guau! Se ve espantoso. Sí, ¿no es genial? Podrían haber problemas. Lo sé. ¿Estarán ahí todavía sus cerebros? Eso debemos averiguarlo. ¡Anda, vamos a investigar! Lo único que van a investigar es la manera de salir de aquí. ¡Pero Zazú! Estamos demasiado lejos de las tierras del reino. ¡Pico de banana tiene miedo! Para ti soy señor Pico de Banana y por ahora todos corremos un grave peligro. ¿Peligro? Yo siempre he sido muy valiente. Yo me río del peligro. Vaya, vaya, Banzai, ¿qué tenemos aquí? Pues no lo sé, Chelsea. ¿Tú qué crees, Eso mismo creo yo, son 3 visitantes. Ah, no, espera. Te conozco. Eres el bufón de Mufasa. Yo soy el mayordomo del rey. O sea, eres la nana del rey. Entonces tú debes ser... ¡El futuro rey! ¿Sabes qué les hacemos a los reyes que salen de su reino? No pueden hacerme nada a mí. Técnicamente sí, estamos en sus tierras. Pero me dijiste que no eran ni más lejos que otros y roñosos. Nos llama estúpidos, le damos asco, nos caen las babas. Y otra vez, ya. Se os ve tan débiles, sin ofender. solo sois útiles para comer. Es hora de comer. La tripa hay que llenar, hijo. Es nuestra obligación, rey. Invitados a comer 2 platos principales. Sois a escoger. Sois de tan tiernos de buena piel. Sois tan carne fresca que soy Eso es todo, hazlo otra vez, vamos. No vuelvan a acercarse a mi hijo. Hijo, este es tu hijo, no lo sabía, ¿tú lo sabías? ¿Yo? No. ¿Y tú? No, por supuesto que no. ¿Es? Chaito. Papá, lo siento. Deliberadamente me desobedeciste. Lo sé. Vámonos a casa. Creo que fuiste muy valiente. Tazú, llévate a Nara. Tengo que darle a mi hijo una lección. Ahora vamos. Simba, buenas suerte. Simba, estoy muy decepcionado de ti. Lo sé. Arriesgaste la vida de Nara, te iban a matar. Solo trataba de ser valiente como tú. Ser valiente... Yo soy valiente cuando debo serlo. Ser valiente no quiere decir buscar problemas, Simba. Pero tú no le tienes miedo a nada. Hoy sí lo tuve. ¿De veras? Sí, creí que te perdería. Ah, saldrán de reyes sin temido, pero estoy seguro de algo. Las chicas se asustaron bastante. Ah, ¿por qué nadie se puede meter con tu padre?
Papá, somos amigos, ¿no? Sí. ¿Y siempre estaremos juntos? Siempre. Simba, te voy a contar algo que me dijo mi padre. Los grandes reyes nos miran desde las estrellas. Cuando te sientas solo, mira allá arriba. Hijo, así que cuando te sientas solo, recuerda, los grandes reyes siempre estarán ahí para guiarte, yo también. Chispas, ese Mufasa. No me podré sentar en una semana. Cállate. ¡Qué barbaridad! Con razón estamos al final de la cadena alimenticia. Me chocan las cadenas. De no ser por esos apetosos leones, seríamos dueños del rancho. Me chocan los leones. Son molestos Y peludos. y gruñones. Y además son tan feos. Yo no creo que los leones seamos tan terribles. Claro, eras tú, creíamos que era alguien importante. Alguien como Mufasa. ¿Así? Ese sí es poder. Es verdad, oigo el nombre y tiemblo. Mufasa. ¡Ah, otra vez! Mufasa. Ah, estoy rodeada de tontos. Scar, tú eres de los nuestros. Eres nuestro amigo. Claro. Eso me gusta, no es rey, pero es también educado. ¿Nos trajiste algo de comer, Scar? Amigo, viejito, cuate. No creo que merezcan nada. Les envolví como regalos a dos cachorros y no pudieron eliminarlos. Bueno, es que no vinieron solos, Scar. ¿Qué vamos a hacer? ¿Matar a Mufasa? Precisamente. Yo sé que no tienen cerebro y más su rabia animal. Mas tienen que hacer un esfuerzo. Escuchan, no pueden irles mal. Se ven miradas ausentes. No pueden nada pensar. Mas hablamos aquí de linaje. Inconscientes no deben estar. Su padre tiene una hermosa sorpresa para ti. ¿Y qué es? Si te lo dijera, ya no sería sorpresa. Por favor, tío Scar. Eres verdaderamente un pillo. ¿Y qué es? No, no y no. Esto es algo entre tú y tu papi, como algo entre padre e hijo. Y ahora me voy ¿Me para... contigo? No, no, solo quédate en la roca. No querrás terminar otro lío como sucedió con la hiena. ¿Supiste eso? Simba, todo el mundo lo ¿De sabe. veras? Así es, y suerte que llegó tu papi para salvarte. De no ser por él, ahora estarías muerto. Y aquí entre nosotros, ¿te conviene ensayar ese pequeño rugerito tuyo? Está bien. Oh, está bien. Oye, tío Scar, ¿le va a gustar la sorpresa? Simba, es para morirse. ¡Cállate! No puedo evitarlo, tengo hambre. Tranquilo. Recibimos la señal de Scar. Ahí está, andando. Mufasa, Mufasa, rápido, estampida en el cañón. ¡Simba! Simba está ahí. ¡Papá, papá! Tranquilo, tu país está en camino. ¡Ayuda! ¡Allá está en el árbol! ¡Sujétate, Simba! ¡Oscar, esto es horrible! ¿Qué vamos a hacer? ¡Voy a por ayuda! ¡Sí, voy a por ayuda! Scar, hermano, ayúdame. ¡Que viva el rey! ¡No! Papá, papá, tienes que levantarte. Papá, por favor, hay que ir a casa. ¡Ayuda! Oh, Simba, ¿pero qué has hecho? Una manada trató de salvarme. Fue un accidente. No quería que le pasara nada. Por supuesto, ya lo sé. Nadie quiere que sucedan estas cosas. Huye, Simba, huye. Huye lejos y nunca regreses. ¡Mátenlo! Bueno, ahora podemos darlo por muerto. Si decide volver, lo matamos. Sí, ¿oíste? Si decides volver, te matamos. ¿Oíste? La muerte de Mufasa es una terrible tragedia, pero perder a Simba, quien comenzaba a vivir, para mí es una pérdida profunda y personal. Y con el corazón destrozado subiré al trono. Ahora empieza una nueva era, en la que el león y la hiena se unirán en un futuro grande y glorioso. Oye, Timón, es mejor que vengas, parece que aún está vivo. Está bien, ¿qué tenemos aquí?
aquí es tan lindo y está tan solo. ¿Lo adoptamos? ¿Estás loco? Estás hablando de un león. Los leones comen carne como la nuestra. Pero es tan pequeño. Pero crecerá. ¿Podría cuidarnos? Ja, es la idea más tonta que he oído. Bueno, tal vez. Ah, ya está. ¿Qué tal que nos cuida? Tener un león de amigos, buena idea. ¿Entonces qué ha adoptado? Claro, ¿quién es el cerebro del grupo? Eso, justamente. Oye, ¿estás bien, chico? Creo que sí. Casi mueres. Sí, yo te salvé. Bueno, me ayudó algo. Gracias por la ayuda. Oye, ¿para dónde vas? A ningún lado. Estás desinflado. Pues yo lo veo bastante gordito. No, quiero decir deprimido. Oye, ¿y qué te pasa? Nada encadena la cadena alimenticia. ¿De dónde viene? ¿Qué importa? No regresaré. Bien. ¿Eres fugitivo? Qué bien, también nosotros. ¿Qué hiciste, chico? Algo terrible. No quiero hablar de eso. Bien, no queremos saberlo. Por favor, Timón, ¿podemos ayudarte? Solo se pueden cambiar el pasado. Mira, en momentos como este, mi amigo Timón siempre dice que hay que dejar la persona en el pasado. No, tonto. Descansa que ya se te sobrecalentó el cerebro. Siempre hay que dejar el pasado atrás. Mira, chicos, suceden cosas malas y no podemos remediarlas, ¿cierto? Cierto. Falso. Siempre que el mundo te dé la espalda, lo que tú tienes que hacer es darle la espalda al mundo. Pero no fue lo que me enseñaron. Tal vez necesitas lecciones. Repite conmigo. Hakuna Matata. ¿Qué? Hakuna Matata. O sea, no te angusties. Hakuna Matata. Vive y deja vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema. Dígale que es fácil. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. ¿Hakuna Matata? Sí, es nuestro dicho. ¿Qué dicho? Ninguno, no te lo he dicho. ¿Sabes, chico? Esas dos palabras resolverán todos tus problemas. Pues, fíjate en Pumba, por ejemplo. Verás, cuando era muy pequeñín. Cuando era muy pequeño. Muy bonito, gracias. Notó que su aliento no le olía muy bien. Los demás deseaban alejarse de él. Hay un alma sensible en mi gruesa piel. Me dolió no tener un amigo fiel. ¡Dolor! ¡Gran tesoro! Y me deprimía. Cada vez que... Pumba, que hay niños delante. Ah, lo siento. Hakuna Matata. Qué bonito es vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema. Puede ser sufrir. Sí, camina pequeño. Lo más fácil es Saber decir Hakuna Matata. Nadie sabrá lo que viví. Nadie sabrá lo que tú. Tatú, canta alto, más rítmico. ¡Qué pequeño el mundo es! Oh no, todo menos eso. Tatú, ¿por qué nadie me quiere? Scar. Nada, no podrías haber llegado en mejor momento. Dios mío, ¿cómo has crecido? Scar, tienes que hacer algo. Nos están obligando a casar en exceso. Ella es perfecta para el plan. Tú eres el rey, controla las hienas. La debo desposar. Estás destruyendo el reino. Si no lo paramos ahora, ¿no ves? Mi reina debe ser. ¿Qué estás haciendo? ¿Me estás escuchando? Crearemos pequeños Scars. ¿De qué hablas? Dame tu amor. Dame tu amor. Déjame tranquila. Oh, nada, sabes que me carga la violencia. De una forma u otra tú serás mía. Nunca, Scar, nunca. Debes decir que sí. Tú dirás que sí. Oye, Timón, Sí. ¿nunca te has preguntado qué son esos puntos brillantes de ahí arriba? Pumba, no me lo pregunto. Lo sé. Ah, ¿y qué son? Son luciérnagas que se quedaron pegadas en eso negriazul de arriba. Ah, yo creía que eran bolas de gas quemándose millones de kilómetros de aquí. Pumba, contigo todo el gas. Simba, ¿y tú qué crees que es? Pues no sé. Anda, Simba, dinos. Sí, por favor. Bueno, una vez me dijeron que desde arriba los grandes reyes del pasado estaban cuidándonos.
¿En serio? O sea que un montón de cadáveres reales nos están mirando. ¿Quién te dijo esa tontería? ¿Qué bestia lo inventó? Sí, es una tontería. ¿Alguien dijo algo malo? Papá. Simba, siempre estaré contigo. ¿Dónde estará tu luz? Ya se fue el sol. ¿Cómo volver a mi hogar? Siento que me perdí y al despertar, Padre, no estás junto a mí. Juraste que siempre vendrías a ¡Simba está vivo! ¡Llegó la hora! ¡Pumba, qué sucede! ¡Ella me va a comer! ¡Nala, eres tú, Nala! ¿Quién eres tú? Soy yo, Simba. ¿Simba? ¡Simba! ¡Wow! ¿Pero cómo? Chispas, qué gusto me da verte. ¿Qué haces tú aquí? ¿Cómo que qué hago aquí? ¿Qué haces tú aquí? Oigan, ¿qué es lo que sucede? Ella es Nala, mi mejor amiga. ¿Amiga? Sí, Pumba, ven acá. Pumba, Nala. Encantada de conocerte. El placer es mío. Un momento. Tiempo, a ver si lo entendí. La conoces, te conoce, pero ella se quiere comer a Pumba. ¿Les parece lógico eso? ¿Me he perdido de algo? Calma, Timón. Espera que sepan todos que aquí has estado. ¿Y tu madre? ¿Qué va a pensar tu madre? No lo tiene que saber nadie. Nadie lo tiene que saber. Pero todos creen que estás muerto. ¿Ah, sí? Scar nos habló de la estampida. Ah, ¿qué más les dijo? ¿Qué importa? Estás vivo, o sea que tú eres el rey. ¿Rey? Chica, creo que se te cruzaron los cables. Claro que no, eres el verdadero rey. ¿Rey? Me ha puesto sus pies. No es postre, es postro. Y él no es el rey. ¿O sí? ¡No! ¡Simba! Tal vez iba a hacerlo, pero eso fue hace mucho tiempo. A ver si lo entendí. ¿Eres el rey y no nos dijiste nada? Soy el mismo de siempre. Pero con poder. Calma, unos minutos. ¿Podrías darnos unos minutos? Va, lo que quiero decir que lo diga frente a todos, ¿no, Simba? Mejor déjenos solos. Lógico, con estos amigos, ¿para qué queremos enemigos? Timón y Pumba te van a caer bien. Oye, ¿qué pasa? ¿Cómo que has resucitado? No sabes lo que significará para todos y para mí. Te extrañé mucho. Yo a ti también. Te digo, Pumba, apesta. Perdón. No tú, ellos, ella, a solas. ¿Y qué tiene de malo? Ya se siente cerca. ¿Qué? El trío terminó. ¿Trío? Si se enamoran, ¿qué remedio habrá? Seremos solo dos. Oh. ¿No se han dado cuenta que pronto han de caer bajo una atmósfera romántica? Desastre puedo ver. Quiero decirte más cómo explicar la verdad de mi pasado. Jamás te puede alejar. No cerró qué puerta, quisiera yo saber. El verdadero rey se esconde muy dentro de su ser.
viviendo aquí todo este tiempo? ¿Por qué no regresaste a la Roca del Rey? Porque quería ser independiente, vivir mi vida y eso hice, y es maravilloso. Nos hacías falta en casa. Nadie me necesita. Claro que sí, eres el verdadero rey. Ya lo discutimos, no soy el rey, es Scar. Simba, Scar dejó que las hienas invadieran el reino. ¿Qué? Sí, todo lo destruyeron, no hay comida ni agua. Simba, si no haces algo, morirán de hambre. Eres nuestra esperanza. Lo siento. Simba, ¿qué te ha pasado? Has cambiado. Es verdad, he cambiado. ¿Ya estás satisfecha? No, estoy decepcionada. Oh, ya estás hablando como mi padre. Pues ojalá fueras como él. Escucha, ¿crees que puedes aparecer en mi vida y decirme cómo vivirla? No puedes entender todo lo que he sufrido. Lo sabrías si me lo dijeras. Olvídalo. Bien. Se equivoca, no puedo regresar. ¿De qué serviría? No cambiaría nada. Dijiste que siempre estarías cuidándome, pero no es cierto. Es mi culpa, es mi culpa. ¡Ah, ya! ¡Basta con eso, mico desquiciado! ¿Quién eres? La pregunta es, ¿quién eres tú? Creí saberlo, pero estoy confundido, pero no lo sé. Yo sé quién eres. Ven para acá. ¡Ya basta! ¿Qué quieres decir con todo eso? Quiere decir que tú eres un simio, yo no. ¿Estás confundido? ¿A qué confundido eres tú? ¿No sabes ni quién Y eres? supongo que tú sí. Sí, eres el hijo de Mufasa. Espera, ¿conociste a mi padre? Corrección, conozco a tu padre. No quisiera decírtelo, pero mi padre murió hace mucho tiempo. Corrección, te equivocas otra vez. Tu padre está vivo, te lo voy a mostrar. Tú confía en el viejo Rafiki, él sabe de lo que habla. Ven acá. Alto. Mira allá abajo. No es mi padre, es solo un reflejo. No lo ves. Él vive en ti, él está ahí. ¿Simba? ¡Padre! Simba, ¿me has olvidado? No, eso nunca. Olvidaste quién eres y aquí me olvidaste a mí. Ven tu interior, Simba. Eres más de lo que eres ahora. Toma tu lugar en el ciclo de la vida. ¿Cómo puedo regresar? No soy el mismo. Recuerda quién eres. Eres mi hijo, el verdadero rey. Padre, espera. Padre, no me dejes. Recuerda quién eres. ¿Qué fue eso? El clima, ¿no? Muy peculiar. Sí, a veces cambian los vientos. Si el cambio es bueno. Sí, pero no es fácil. Sé lo que tengo que hacer. Tengo que regresar, pero si regreso tengo que enfrentarme al pasado y he estado huyéndole de él hace mucho tiempo. ¡Ah! ¿Por qué hiciste ¿Qué eso? importa estar en el pasado? Pero me dolió. Sí, a veces el pasado puede doler, pero puedes aprender o afrontarte en él. ¡Ay! ¿Y qué vas a hacer? Primero, te quito el bastón. No, mi bastón. Oye, ¿a dónde vas? Voy a regresar. Oigan, despierten. Tranquilo, soy yo. No vuelvas a hacer eso, carnívoros. ¿Han visto a Simba? Creímos que estaba contigo. El rey ha regresado, no lo encontrarán aquí. No puedo creerlo. Ha regresado. ¿Ha regresado? ¿A dónde? A retar a Scar. ¿Y quién va a estar? Scar, su tío. ¿El simio es su tío? No, Simba regresó a retar a su tío para tomar su lugar como rey. Ah. Simba, espera. Es espantoso, ¿no? Nada, no quería creerte. ¿Por qué has regresado? Porque me di cuenta que huir de los problemas no resolvería nada. Tal vez no pueda cambiar el pasado, pero puedo hacer algo por esto. Lo haremos juntos. Será muy peligroso. ¿Peligros? Yo me río del peligro. No le veo lo gracioso a esto. Timón, Pumba, ¿qué hacen aquí? Para servir en su majestad. ¿Vamos a pelear con tu tío por esto? Sí, Timón, este es mi hogar. Pues tu hogar necesita muchos arreglos. Bueno, Pumba, si es importante para ti, siempre estaremos contigo. Hienas. Odio a las hienas. ¿Cuál es el plan para distraer a esas criaturas? Carnada, hay que distraerlas. Buena idea. ¿Quieres que me ponga falda y baile el hula hula? ¡Exacto! Tienes que distraerlas como sea. ¿Qué quieres? ¿Que me ponga falda y baile el hula hula? ¡Wow! ¿Tienes hambre? ¿Tienes carne cruda para comer? Toma un poco de jamón, que haga placer, en grasa de verdad. Buena calidad, muestra tu mejor por encima. ¡Ay, chuleta! ¡Cierra las nalgas! ¡Pata negra! ¡Todo es verdad! ¡Nala! ¡Busca a mi madre! ¡Calenta las rosas! ¡Yo buscaré a Scar! ¡Sarabi! ¿Sí, Scar? ¿Dónde están las cazadoras? No cumplen con su deber. Es que no hay comida. Las manadas se han ido. No la están buscando bien. Solo nos queda una alternativa. Irnos de aquí. No nos vamos a mover. Entonces nos has sentenciado a
así sea. No puedes hacerlo. Soy el rey, puedo hacer lo que me plazca. Si fueras la mitad del rey que... Soy 10 veces mejor que Mufasa. ¿Mufasa? No. ¿Mufasa? ¿Estás vivo? ¡No, Simba! Simba, estás vivo, pero ¿cómo? No importa, he regresado. ¿Simba vivo? Dame motivos para no hacerte pedazos. Oh, Simba, tienes que entenderlo. Las presiones de gobernar un reino. Ya no son tuyas, apártate, Scar. Oh, Simba, lo haría con gusto. Pero las hienas piensan que soy el rey. No, las hienas no. Simba es el verdadero rey. Sí, yo lo soy. Tú decides, ¿dimites o peleas? Oh, cielos, todo tiene que acabar en pelea. Pero Simba, no quiero ser el responsable de la muerte de un miembro de la familia. ¿No estás de acuerdo? No va a funcionar, Scar, ya lo he olvidado. Oh, ¿y tus fieles criados lo olvidarán? Simba, ¿qué está diciendo Scar? Ja, con que no le has contado tu feo secreto. Está bien, Simba, te doy una oportunidad. Dile quién es el responsable de la muerte de Mufasa. No, no es cierto. ¡Es cierto! ¿Ves? Lo confiesa. ¡Asesino! ¡No, fue un accidente! ¡Asesino! De no ser por ti, Mufasa estaría vivo. ¡Asesino! ¿De qué me suena esto? Ahora te voy a contar mi feo secreto. Yo maté a Mufasa. ¡No, asesino! No, Simba, por favor, ten piedad. ¡Diles la verdad! La verdad, vete. ¡Dilo! Está bien. Yo maté a Mufasa. ¡Dilo más fuerte para que todos te oigan! Yo maté a Mufasa. ¡Él es el verdadero asesino! Simba, ten piedad. ¡No mereces vivir! Oh, Simba, pero soy tu tío. ¿Qué piensas hacer? ¡No soy como tú! Oh, gracias, Simba. Eres tan noble. ¡Huye lejos y nunca regreses! Está bien, Simba. Lo haré. Oh, mis amigos. ¿Amigos? ¿Amigos? Yo creí que habías dicho que éramos el enemigo. Sí, eso fue lo que oí. ¿Eh? Hay mucho más para ver de lo que ¡Llegó se la hora! puede ver, más para hacer de lo que da el vigor. Son muchos más los tesoros de los que se podrán descubrir, más bajo la luz del sol jamás habrá distinción. Grandes y chicos han de